Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас, ҫамрӑк спортсменсене тупса палӑртас тӗллевпе Патӑрьел районӗнчи Первомайскинче тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗн Александра Деверинскаян парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ чупу иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакансемпе сюжетра паллаштаратпӑр. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Первомайскинче кашни кӗркунне Чӑваш Енре чи вӑйлӑ чупакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Сумлӑ ентешӗн ячӗпе йӗркелекен республика шайӗнчи ҫӑмӑл атлетика кросне хутшӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал та старта шкул ачисенчен пуҫласа ветерансем таранах тухрӗҫ. Тупӑшӑва хутшӑнакан ҫӑмӑл атлетсенчен чи асли 75 ҫулта. Пӗтӗмпе 200 ытла спортсмен мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Вӗсем ӳсӗмне кура 500 метртан пуҫласа 3 ҫухрӑм таран парӑнтарчӗҫ. Паянхи кун пирӗн Аслӑ Арапуҫ ялӗнче ҫакӑн пек стадионта иртет питӗ пысӑк ӑмӑрту, республика шайӗнчи ӑмӑрту. Ҫанталӑкӗ пирӗн парать, цена та питӗ кӑмӑллӑ. Паян пуҫтарӑннӑ пирӗн нумай спортсменсем, спорта юратакансем. Вӗсен шучӗ пирӗн кашни ҫулах ӳссе пырать. Кашни мероприятинчех вӗсем ҫулсерен ҫул нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пек пирӗн территоринче, Первомайски ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек мероприяти иртни эпир уншӑн савӑнатпӑр, эпир тав сӑмахӗ калатпӑр Александра Тимофеевнӑна. Вӑл кашни ҫулах килсе пире ҫакӑн пек уяв тума май туса парать. Александра Деверинская Чӑваш Ен чысне ҫӳле ҫӗклеме пултарнӑ пултаруллӑ спортсмен. Вӑл СССР тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗ, хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче рекордсменӗ, тӗрлӗ чемпионат ҫӗнтерӳҫи. 1981 ҫулта Александра Тимофеевна тӗнче кубокне тивӗҫнӗ. Республика ҫыннисене спорта явӑҫтарас тӗллевпе ҫак ӑмӑртӑва 26 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Аслӑ Арапуҫ ял тӑрӑхӗ вӑл тӗрлӗрен паллӑ ҫынсемпе пуян. Вӗсенчен пӗри пирӗн Митта Ваҫлейӗ, ҫавӑн пекех Давыдов Анатри. Вӗсем хушшинче спортра ҫитӗнӳсем тунӑ Александра Тимофеевна Деверинская. Эпир унпа савӑнатпӑр, ҫавӑнпа та малашне те унӑн ятне эпир ҫӳллӗ шайра тытатпӑр тесе шутлатӑп. Эпир ӑна манмастпӑр, яланах тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа та ку мероприятисене малашне те ирттерсе пырасшӑн, ҫӳллӗ шайра хутшӑнса тӗрлӗрен ӳсӗмсем тӑвасшӑн. Ушкӑнсем хушшинче малти вырӑна кил хуҫисем тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑмшарӑн та палӑртрӗҫ. Мала тухнисене хаклӑ парнесемпе тата дипломсемпе чысларӗҫ. Александра Деверинская ӑмӑртӑва хутшӑнакансене пурне те тав турӗ, малашне тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума сунчӗ.